3, 4, 5, 6, 7, 8. Hello, Mama Yo. Anong gagawin mo ngayon yan? Eto, magte-take a bath na si Bunsoy. Uy, take a bath Si na. Bunsoy naman Si ang Bunso. magte-take a bath. Baby Austin, exercise. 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 Ano, gustong-gusto mo yan dyan, ha? Ha, maghuhubad na tayo, lalamigin ka. Hubad na siya. Dan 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 dan. Ayan, laki na ni Bunso. Sipa-sipa naman yan. Sipa-sipa. Oh. Ilang kilo na ba siya ngayon? 3 Ha? plus na. Ah, 3 3 plus? kilo na may 3 kilo na, no? Ayun na, umiyak Oh, na. sige, okay na. Ayan na, ayan na, paliguan na. Tekabat na, tekabat. Take a bath. Okay na, okay, okay. Oh, liligo na si Bunso. Ano yung baby na yan dyan, ha? Kailangan nating i-dry. Oh, sap, sap, sap. Wow! Sap, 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 sap. Kailangan nakaganyan para hindi siya na-shock. Ah, Shock-proof. Yan. iwas ano, no? Lamig. Iwas shock. Kasi nasa shock ang mga baby. Ah, nasa shock siya. Kala mo Nabibigla siya na ano. Kala nila mahuhulog sila. Okay na? Okay. Paliguan na si Bunso. Oh, ayan na, ayan na. Hirapan ka rin bumuhat, ah. Mabigat-bigat na din, ah. Kasi nirarayuman na si Mama Yo. No. Heavens proclaim the glory of God. Firmament shows forth the word of His Wow! Sarap naman ang paligo. Sandali lang tayo. Si Bunso umiiyak, no? Pagka pinapaliguan. Hindi, naano lang siya. Nasa shock na naman. Nabibigla. Nabibigla. Pero si Kuya Asher hindi, no? where He has placed a plan for the sun. Ay, namumula siya, oh. Pagka nagiging kisoy. Ito naman siya. Opo. Opo. Oh, face, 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 neck. Glory to the Father, Ayan na. Neck. Okay. Okay, katawan naman. Oo, yung katawan naman. They became mindful of the happiness of Ayan na, ayan na. Opo, ayan, opo. Oh, sabon, sabon, sabon. Sabon. Sabon, sabon, sabon. Oh, yung leg mo, oh. Glory to the Father and to the Son and to the Oh, Holy sus, naantok to eh. Tama-tama niya. Sandali ka lang. Okay, malapit na. Tapos na. Okay na. Okay, tapos na. Yehey! Uy! Tapos na. Anong iyak? Oh, balot, balot na. Balot na siya. Na. Balot, balot. Ayan na. Ayan na, ayan na. Oh. Balot na, balot na. Balot. Tapos na. Ayan na, tapos na, baby. Oh. Yeah. Yeah. Tapos na. Oh, hilot na, hilot. Hihilot, hihilot. Hihilot ng hihilot. Hihilot na yan.